Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho vlog isem ding pen u hi adang ahipon, phat ni li ni nga pi ham khat hung che maithei hitan, chua ina boipi jing u Lamnunthem Singson, lungdamsa hi mi jouse, eiho Kuki chate keu keu hilou, statewide ahin, ahilou a le, hitia chu national pumpi a dinga, mi jouse lungdon khat na khat chu ahin. Tuni nikho hi, a inkote a kon, ahilou le loi le pai a kon a hi thusoh kimu dungjuiyin, DNA test hi confirm ahitan, along jong lahdoh in aum tan, tuhin Ahmedabad a kon a hi, flight a hi jing nikho le hin Dimapur hung lhung ding ahin. Hichea hi, ivet na hile lungset jong aumin, lungset chu aum sasa ahin na. Ipi ti ham ka camera chu nui lang ngat thei lou ham ipi ti ham. Chi video clip chomcha hi khatvei ipi hile ana ve phot phot ta diu te. Oh, Ahmedabad a coffin, eiho Kuki chate in, pon asilpeh na ho, tongpon akhopeh na ho jouse hi, ipi hile apatna pen in video clip hi khatvei ana ve masa pen ta diu te. Oh. Video clip chu ive chai tauvin. Jing nikho le hin Dimapur Airport hung lhung ding ahin, chua hi, isopinu, inaonu, ngailutna neitah a limlom tah ahi, Dimapur Airport na hi, Kanggui a pat a insung mite loi le pai ho jong abonchakei in airport na, ache thei jouse che dingin aum uvin, airport na ngah dingin. Chuteng le, Dimapur le akimvel a Nagaland hihen Assam hijongle, isopinu, ngailu jouse in, amun a hi tua hi, jing nikho ahung lhun ding tom le hin, hitia hi ama vailhunna, limna hi ina nei diu ahi ti thu jong akija in, chuchun, ache thei thei jouse ibon uvin ana che utin, isopinu hi limlom tah a, atahsa le alhagao kikhen ta jongle, eihon ingailut nau vetsahna chu pahvui choi thei in choi utin, tongpon choi thei in choi utin, hitichun airport na hin limna, thupi tah hi, Kuki kahe ti chanu chapa jousen, anei ding kin gon ahi jeh in, aum jouse koi pen kiti louvin, Kuki chanu kahi, chapa kahi, Kuki tehse kahi ti jouse ibonchakei uva, ina che soh kei diuvin jong temna inei uvin, ajeh chu, amun a umlou gal le tol lai ahi jeh in, kei jong che nom lheh jongle, che thei dinmun in kaum tapon, amun le aphat in eitoh pon, ngailutna jal in kei jong jan khat, thi um in lenkhomna kaga jaovin. Ivet a hile pon adung mama hin, hiche thu hi kisei hih jongle, ihetsa soh kei u ahin, mi jouse in, chanu chang khat ahin, chanu tamte chu kingailu poi tina ahipon, chanu chang khat ahina chunga jong, anu toh hin alunggel seikhom, gehkhom, nekhom ahin, tulai khangthah nungah tamtah hin, anu apa theinom lou ahi jong aumin na. Hijongle ama hi khangdong cha ahin, alunggel insung thu, hihen lang, ipi hen lang, ama personal life hen lang, inchen khosahna hijongle anu toh hin kikam vop jing. Hitia chu kihou thei jing, nungah khat ahi jeh in ngaisang jong aum mama jingin, adih dih dingin, eiho, inban ipohnat thei uva ahile, apenna nu, anu, apa jong aum tapon, anu in ichan geiya apohnat dem ti igel a le, athi chu langkhat a, kit lheh jongle, Pathen sema chu ahung hung kit thei hipon. adalhah cheng, asopi a u anao cheng, chuteng le anu, adeh a anu dinga hi, igel a hile, voujang nat jong aum mama jingin na. Ipi ti hinkho man ding ham henge tu le tu chun asopi a u anao ahilou le, Nunthem aloi ho, anu Nun kiti tante, aloi apai ho, jouse jong hi tamtah um nante, alhamon thei ding hijongle, mihem kiti chu kum lhung lha lhung a hita chu kiumkhom thei ahipon, kin le dong ho jouse kichai mi jouse achi china ahung chi jou teng le anu condition ding hi igel a le hin, ahung lhung ding sa jong imit a kimu hitan na, ivet a le anu ding tahtah hi gel a le voujang nat jong aumin, chi kikah lah hin video clip neocha khat ana peu hitin, chi, Nu Nun, adam laiya cabin crew a ana tohna khat toh, ahilou le aloi apai ho toh ana kimanchah nau. Adam lai video clip hi ama geldoh nan, chomcha khat video clip ana pe kit ta diu te. Adam laiya video clip chomcha ihin vechai tauvin. Asei ji dan jong kahepon, ipi ti kisei hen lang hile, ilungna chim thei ding ham ti jong hi agel ji dan jong ahahsa in, asei ji dan jong ahahsa in. Boi lheh jeng e na, achi chu la achi na hitan. Pu Benny la kisem dan a, achi chu la achi na hitan, ti tabang te khat chu dinmun ahung hitan na. Ivet a hile, igel a hile, vangsetna lah hi vangphat aumna khat jong chu ipi ham tia le, mihem hi kithi soh kei ding ahin na. Thi dan jong akibang pon, gancha thia thi ahilou le, min ahom tho lou a thi jong tamtah aumin hiche toh hin igel kah ahile, Nu Nun hi national level hihen lang, state level hihen lang, international level hijongle foreigner ho toh, thikhom ahi jeh in, amin hi achi mama jingin mihem hin, thi nikho jong loupina kikilo ahin na. Hiche jeh chun, athi cheh ding kihi jongle, ama hi thi vangpha ti taute, alangkhat a sei dingin na. Vangsetna hihen lang, ichan dinga deilou um, janmang dinga deilou um, thina hijongle, ama hi alangkhat a sei dingin mipi jousen ahom tho in, kol le vai hihen lang koi hijongle, hom thona anei soh kei jeh in ama hi, thi vangpha ti jeng u ti o. Kithi hen lang hile ei chu ihom tho jong um ding, athi doh aphai ti jong um maithei he mihem kihina na. Hijongle ama vang hi, mi jouse hom tho achan jeh in mi vangpha ahi ti hi, iseidoh nom pen u ahin. Ginmo dan a chu jan hi langa hi, tuni tabanga hi alung hung kipu dinga hi um ahin Monday, Tuesday jan hi lah tabanga chu hung kipu dinga um ahin. Ahivanga DNA test ho hi, confirm chat ana hilou jeh ham, ipi jeh ham khat vang chu hin tin cha kona hi, phat hi hung delay, hung delay ahin. Tunia chu hung lhung ding lom tah ahin ahivanga, Ahmedabad a pat a hi, Dimapur chan hi direct flight aumlou jeh a chu hithei lou ahin. Chujeh a chu jing nikho le hin, Dimapur airport hi, alungdam sa hi hung vailhung ding ahin. Ivet a hile, ikikhuto nau, ikihomtho nau, khankho, nunkho, khat le khat, ikihomtho tona pau hi, a value alet pen in, igel a hile, anu hihen lang asopi cheng hile, min ahom tho no ahi, amahon jong veu hen lang hile, lhase leu hen lang hijongle, alangkhat a sei dingin, mi jouse hom tho achan hi, amaho jong lungdam chom lheh uvin tin, ahilouleh, alungnau jong chim dehset inte tin jong kagelin, chuteng le, aum talou, tahsa le lhagao kikhen nunun jong, naloi napai ngaichang jong tamtah aumin, nakho naveng nahoubung mi jong aumin, nahet khah lou, najat chan khompi ho jousen jong kan puna sei u keuvin, alhau lhase hih in lang, ache chu la, ache nahitan, keiho jong phat khat le leiset hi tonsot na hinna mun ahipon, tahsa le hin, aheina hu toh tahsa hi keiho jong hung kikhen thotho ding, nikhat teng le ikimuto kit thotho diu ahin, nunun hi keiho Haokip venga aloi ho jong tamtah aumin gasei dingin, pipi ahin, aban teng le keihon Binita katiuvin, Naothem ahin, aban le Kelvin Shillong a um ahin, aloi apai midang dang tamtah um jongle keiman keiho veng context a kasei dinga chu hiche ahin, amaho jong kabon uva galjam soh kei ahiuvin, company a natong ahi maimai ahi nalai uvin, hijongle aloinu ngailutna jal a hi chuti an kilah uva, ticket an kikah uva, aloinu lungdamsa hi Kangpokpi chan gei a an dallut u ahin, amaho jong damsel a ahung lhung e ti thu kajah jeh in, amaho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, loi le pai kiti hi pel thei ahipon, loi le pai dihtah kiti insung mi sanga jong kingailu ahin, hichu hi ivet teng le friendship value hi asang mama jingin, ipi kisei jongle la, naloinu in nadalhah u ahitan, nangho jong Pathen in malama natohna jouse uva phatthei naboh uvin tin, igel a hile hiche DNA test ho jong hi phat sottah lut ahin, mi tamtah thi ahi jeh chun, hiche DNA test a dinga hi asopi, athisan kibahpi kiti tante, nu taigui khat a penkhompi mong mong, same blood angaichat jeh ahi, nunun achung chat a hi pasal khat umin, amapa chu Ahmedabad a, ani chapa toh hin hiche DNA test a hi che hon ahin na, confirm ahi dungjuiya in pehdoh u ahitan, asei ha na. Ei chunga chan ding, ei insunga chan dingin jong, janmang dingin jong ikidei pon. Mi chunga chan dingin jong igel le dei umpon. Deilou umtah, hitabang plane crash hi, kei vang chu kaneo lai in Thangting Mol ati um khat a plane crash ana um e ti hi athu in kana ja in na. Ahivanga tu ikhohet jou a pat na dinga hi imit a imu thei ahilou a le ipi ham khat a, ikhat hoi hi tu hi apatna pen ahi ding jong kagingcha in. Hiti hi jeh chun, nunun jong mipin ahomthona, aloi apai in angailutna ho jouse jong hi kilal mama ahi ding jong katahsan in. Delhi langa ana umkhompi aloinu khat jong Tuibong a um ahin, ama hin computer a na atoh ji ahin, jan le hin work from home abol ahin. Hiche athi ni lha jong, athi ni jong chun a computer hi akah le wifi akisat doh tabang in um jin, akah le khat thei jin, na jong atong thei tapon na. Hiche jeh chun nunun jong angailut jal a abol hin tin, aloinun jong gelse hih in lang na. Chuti banga hi hetsahna ho jong hi, tahsa le lhagao kikhen hen lang hijongle, itna jal a, homthona jal a, aloi apai in alhah lel jong tamtah um ahin na. Chua hi kihesoh kei ahin, mi tamtah jong ana tohkhahsa thil dinmun ahin, ivet a hile, lungset jong aum uvin, khangthah chacha, chapang chacha ahiuvin, aloi apai kingailut dan u hi. Kei jong tuni Monday nia chu Kangpokpi a pat a Lamka kajot ahin na. Chua hin on the way a hin gari kakikham nauva, nunun aloinu keiho venga katunu kiti tan tin, Neihoithem, ama toh jong chun gari a kakichol pet uvin kakimuto un, hoiya nache ding ham katu kati le, hiti ti hin kaloinu ahung kipolut ding tan, ama condolence a kache ding ahi tin na. Chua hi vlog la dinga asei hah pen khat na. Ipohna teng le hin asei ji jong ahah in, Mihem in hinkho it soh kei uvin, tehsen jong a it in, khangthah jong it uvin na. Hijongle, aphat lom lou behseh a Molem ho hi ipohnatna jong asang dehset in, asei ji dan jong ahi in, agel dan jong ahi in, athoh dan jong ahi in, ipi hijongle Pathen in alaitanna jong himai tante tin, insung mite jong kilhem utin, aloi apai cheng hihen lang, angailu cheng ho jouse, Pathen hou Christian cha khat ihinauva hi, Pathen a kona lungmonna inei louva le, leiset a lungmonna chamkim eipe thei diu koimacha aumpon. Mipiten insung mite koma katepna nom pen chu, nalunghemnauva ahin, midang dang jouse sangin min, hetlou jat dang nam dang kisan in jong nalunghempi uve ti hi, nangho dinga lungmonna khat in jong pang intin, hihen ti jong hi insung mite nakilhamon nau apang dingin jong kahin deisah kit in. Chuteng le Kanggui ahung lhun teng le hin, lemna hi thupi tah a kibol dingin ama ngailutna jal a candle lighting jong ana kibol tan, CoTU hihen lang, Kuki Inpi hihen lang, ahiloule, civil organization adang dang ho jong, hiti chun, ama aum talou, alungdamsa hi vailhun dingin kigotna aume ti ho jong akijah jeh in, hung hinai hijongle, hitabang initiative panmun hinla, organization ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, akate kahouvin ti Bible a imu bang uva, khat le khat ikilhamon to uva, khat le khat ikilunghempi to hi, mihem vet dinga jong hoi, Pathen deisah jong ahi, i Bible in jong eihil nau ahin, hijeh chun, jing nikho teng le thilong hi, vailhunna ahiloule, hoitah a, amun amun a hi lamtona toh vailhunna hi Kanggui a achenna, Kipgen veng a hi thilong hi hung kipolut ding ahijeh chun, ache thei chan jouse ana cheu tin, ilunghem nau hi, eihon jong lungna chimset a, ilungnau achim theina dingin amun tah a cheu tin, hiu tin, limlom tah in, vailhunna le ahiloule, thilong lhahdohna chan geiya pang, ina la soh kei diuvin, keiman jong mimal in tepna kahin nei in, kasei nom tamtah aumin, ahivangin ka emotional tah ahile sei ding jong kahepon, kasei nom hichan in chai inge kating, nabonchauvin nilhah pha, thilong damsel a, boina hahsatna imacha umlou a, ikoidoh chan geiuvin Pathen in iumna cheh uva, amimal cheh in phatthei eiboh tauhen, kakipah e.